Madiba isipiqeqe yabamangaza lentwana yabamangaza Zona khona kuyathisa bathi dope ncibilika lahle lasiso ufuna usibona jibilika mphethe isifanyana endisirhebu siyabanika zenza uthalala baba wosana uspika siyabagiba njengoncoya siyabadiba siyabanika sikade sonke siyabaphika noba bekujefte makhekhe siyawasika siyabanika bafuna amaphinda ungasinga uthalala ubhala wethu nika khali sabadala xa suthi flow eyilabazogcwala we about to make ikasi lizohlanya i-lyrics zami nika zisuka kwabaphansi oqolombali ngiphakamisa ikasi isengustumza anode ningandazi 5130 nika mele lami ikasi kabayibhonca emvenyane sizama ukuphila flow sisidada phambukela sidla umzila keke ngumqino ndandithilo anophika zonke ziyasikopa what the f bayasiphila ayiphule iqhika bayothuka abayadika bafuna uthinjo ha-ana asujika ufuna ukujika ha-ana anophitha bonke bahetha bafeki abanothinzo uyazona I started 2020 ngoku xa sesrapper khala nazo i-babies we don't care thina umculo siyawuphila ithi iyatshisa ndiyenza isikhuni ndiyekweze ukufika kwethu abanye babo babesidawutha xa sesrapper umlomo bayawuvala ndimneqeqe phezu kwebhithi bazogcwala strato siyeza ikasi lophambana lilo ndalithemba elami idlozi mizo ibinde eyami indlela silo sindenza ndayipasa itest ndimlo ofunwa zimeni rod mculo ndiqulwa zi-sexy chicks many beats ndiskima ne-many men ligqubi gang kuthandwa i-sexy of course iyayiwe iphusi yizo xa sifika sithothi shots sicima shots xa sijonga kukhali nose sihot stop zivuke zikhali skoli Hayi bo Takilo. Hello? Mfeso uphi? Ngilapha eSwini. Mfeso sesigqibe ibithi nomenti apha eSayfa yami. Ngiphambanisa lo wemfeso yabo. Wayikholi yakho ngizoyifaka phezu kwebithi ngofeso shayisa ngoku. Ngona pia moment. agcwala uphilo ezanzana khona kuyathisa bathi dope ncibilika lahle lathisa ufuna usibona jibilika phethe isifanyana endisirhebu siyabanika zenza uthalala baba siyabaphila